Сен нәді көңіңі дегмектен қорқып, сырым сақлап кездім шучаққа сәнне. Бүгін болса, бірі бағылап үрегім, саңа бір затлары айдасым келді. Кел жаным, қалвымы ачайын саңа. Ислехе яз ечіл, исле де язғар. Бар бір көзіңнен күтме йоқ маңа. Бұсайу қалвымы әведей яблар. Анан, кән кездім мен бір өзім сөйіп. Инні үрік бұ ақбалын иіріптір. Түшін ермін, қары көзім күлліріп, өтін ақшам, дүйшімі де кейіріпсің. Ах, шол күн дейсені, дұғышып тұғам біз. Геліптен шол сөзі деймелі қалық, үйені үзім кесе соғыным үшін шуғын еғралығыма, оқыдым нәлет. Қауы, кән ойлондым, өлчөрдім, дөктім. Йөнімін сен бір жүгем аңмадым. Үй, йоқса да, не білярсың дейсені? Белкі сенім, мен киялы қаласым. Құт шоның түйінім кейістер кәкенейіз. Бұс өйуі арманы дөнмә кәбіргін. Қазғын юрығымы аяма алып, кел. Саңа бір зады берейін құрым.